Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu Sanqpaq Miqyaer nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav tiqbyan tiqlof javluf lawr. Laqkhaq caer duidui mir-a. Iqnan khawf nae tiqpov aryamq tsaqlar-euq lof-aer, arnan aryamq keuvlar-euq mirnae, uiq-anr jeq tiqkawv lof-aer-euq heughaq deuq-anr laf-ir suf parya janlar-awr, Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr, aqduimaf heugar deuq-anr khawf lof deuq maqkaq yawqghaq navluf-anr bae ghaq parya bifnaeq lar-euq lawr. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq paq-aer tsaq nga lawr. Iqnan aqduimaf saf ya ghawr, iqnan aqduimaf yawdaef yadaef heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq mae laer heulof-aer ngaeq-awr nae aqduimaf khoertav dawqcawq puq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae laqkhaq caer duidui nar de, heugar deuq-anr aqnymr hawluf-eu deuq-anr hawr-eu ya hawlar-eu jeq nan paw ya hawlar deuq maqkaq lawr. Teumirnae aqduimaf aryamq maqbi smq-ir nae gharduq aqyawf tiqjawr le paq-aer lawr. Nuima tiq-aer taf-awr nae guiqlanq tiqpov shar-eu maqngeur mawr-aer, teulof nar aqduimaf hawluf deuq nuima tiq-aer taf-awr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae, aqduimaf dawqcar car-awr Sanqpaq Miqyaer jaceuq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer dawqkawq narhaq gha le ur ma. Nuima tiq-aer taf-awr nae guiqlanq tiqkawv lof shar ma. Daefluf-eu Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawr-aq ngamaf ghoeduq pyeuf-awr ngamaf jan-eu Miqyaer nawr mae. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr uqduq tanq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq aryamq lafkhoer ngamaf nawq-anr ya jaceuq-awr, nawq-euq dawqkawq-anr ngamaf ya narhaq-eu laer ngae tiqjawr, Yawsanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawr nae, ngamaf-euq daefzir, ngamaf-euq nuima nawr lavsav naeqlaf, ngamaf nawq-euq dawqkawq yagaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqkawq ngamaf khoertav gaq keuvle ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shirjan ngamaf, ovsiq ovshaw-awr ngeur dzaeq ngeur dzae, nawq-anr yawzeu baw-awr nae yawdaef daef-eu nawq-euq zaq pyeuf nyani, nymrshawq aryamq lafkhoer nawr ngamaf-euq khoertav ngaeqghae naeqlaf, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teulof nar aqduimaf tiqtiv sar tiqtiv le ni gharduq lawr, dawqcar tiqbymr car-awr nae Sanqpaq Miqyaer jaceuq-eu ler-awr, aqduimaf Miqyaer dawqkawq narhaq le kar-eu. Yeqsur-euq baqda laer kur-eu mae lawr. Aqyawf aqdui nae car-eu car, hawr-eu nymrshawq gardeuv ya car nae tiqjawr, aqduimaf live sawq dae hawluf-eu yawqghaq navluf mae laer. Aqjox-aer yawdaef daef paq nga laer dawqcar heu bymr-anr ya car, ya narhaq ngae tiqjawr, aqjox-aer yawdaef daef-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef paq nga laer tiqkawv lof-eu narhaq geuflar kar-eu. Yeqsur baqda ngar daefpar lar ma. Yeqsur baqda kakhof jeq-anr za. Yeqsur baqda myavbi dawq jeq-anr aqyawf shirnae tsiqshawq. Yeqsur baqda yawshaef-anr mawr ma. Yeqsur baqda ngar yabuq ir ma. Yeqsur baqda ngar nuisar zaluf ma. Nawq kakhof jeq shawr mae. baqda, ngar nae parlar ma. Yeqsur baqda, ngar nuir za. Yeqsur baqda, ghaqmyav bidawr jeq-or, aqyawf shuir nae tsiqshawq baqda, yawshaef-anr mawr ma. Yeqsur baqda, ngar yabuq ir ma. Yeqsur baqda, ngaeq nuisar zaluf ma. Nawq kakhof jir shawr mae, ngar bifnaeq ma. Nawq-euq gaq jeq ngar irkhof nya. Mirkhanq doeni nawq kakhof jeq yamawr nyani, gaq-eu zir ngar daq ma. Ngar bifnaeq ma. Nawq-euq gaq jeq ngar irkhof nya. Mirkhanq doeni nawq kakhof jeq yamawr nyani, ngaq-euq zir kharngeur daq ma. Ngaq-euq zir kharngeur daq ma. Yeqsur aqyawf shiq nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, aqdui jir ni Sanqpaq Miqyaer baw nae yawdaef daef-eu tsaq mae laer heulof-aer nae mawf mir-a lawr. Yeqsur-euq baqda mirnae aqdui parlar-awr, Yeqsur-euq kakhof jeq aqdui za-euq ma. Yeqsur-euq baqda nae aqdui myavbir dovle paq ghae jeq maqya dovle ni Yeqsur nae aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, Yeqsur Kali aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef-eu Yeqsur-euq baqda nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui-euq daefzir ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr bae damqnaeq lawrnaeq-eu tsaq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Teumirnae car-awr nae jaceuq ghaq baqda mirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr le ur-awr nae, nymrshawq aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr bae aqjox aernaeq nya laer aqduimaf narhaq geuflar kar-eu. Nymrshawq ghaq parbif naeq mawf-eu Jarlif ardeuv nar, yawshaef-euq daefzir aqduimaf par dzawgeuf lar ma. Yawshaef-euq daefzir-anr ghawqmya pov, ghawqmya jeq aqduimaf dzawgeuf nya paq-aer ghae-eu jav-eu mae. Teumirnae-euq arlawr arlawr-aer yawshaef-euq daefzir-anr aqduimaf aqyawf kawv aqyawf, aqyawf deuv aqyawf heulof-aer aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu. Nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu nar, yawqha nae noeqtsov taq-eu jeq jav-eu mae laer uqdzan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqgeu deuq nae lar-euq nga laer nar, uqdzan dzanma lawnmr-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqngeur nar Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf arpoeq khav-eu tsawrhaq mae laer heulof-aer uqdzan dzanma taq-eu mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq pyeuf-eu ngeur law nar aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer nar, yawqha nae noeqtsov taq-eu jeq yawqha jav-eu mae laer heulof-aer nae mawf nya. Noeqtsov taq-awr nae noeqtsaev taq-euq khoer-aq, tsawqtoeq paw dzerdzaq-anr maqngeur, aqcawq-anr muir-awr, aqcawq-anr doer-awr, aqcawq-anr bi coeq-eu maqngeur. Aer-eu khawf nae-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer guiqlanq jov-aer pyeuf nya paq nga. Yawdaef daef-eu lafkhoer aqjox-aer-euq arpoeq baw-eu paq nga laer noeqtsov taq-euq arpyar khoerjav-eu mae. Noeqtsov taq-euq nuima khoerjav-eu mae. Teumirnae maernmr deuq-or, iqnan aryamq lafkhoer nawr hawr nae ngar yawqha-euq daefzir-anr aqgeu jeq noeqtsov taq-eu le laer aqdui-anr bae hawkhof-awr nae aqdui-anr narhaq khof-awr sher. Aqduimaf heugar deuq-anr khawvlar ngae, aqduimaf-euq aqghaer arnaq maqaer, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur maqkaq, Maqngeur nar aqduimaf nae-euq noeqmawr-euq, aqduimaf nae noeqsiq-eu, aqduimaf-euq ghawrmawr hawkhof lar ngae, yawdov dov laer ghae-eu, yawmanr manr laer ghae-eu aqghaer arnaq aqgeu jeq tiqjeq jav-eu nya. Caevlaef kharnya-eu tsawrhaq-anr garkawv-anr ja ler-euq nar, awr, heughaq-anr aer nya laer, nuinoeq yawmuiq jeq-anr ja-eu tiv-anr aerkeuv nar, awr, heughaq-a nuinoeq yawmuiq jav-eu laer, dawq ngaeq nya-eu yawnya-anr bae aerkeuv nar, awr, heughaq dawq ngaeq yawkhar ngaeq nya le laer. Maqngeur nar, aqcawq-anr bae ghaq ardzaeq-aer bif nya le laer, aqcawq-anr bae ardzaeq-aer cawba nya le laer, aqcawq-anr bae ciqpoeq-eu, aqcawq-anr jaceuq-eu yawnya le laer, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir heu yawdov dov laer, yawmanr manr laer ghae-eu aqghaer arnaq aqgeu jeq nya. Aqdui yawqha yawqha hawtser khof hawsher. Heugar heu hmq-anr tafler-awr nae, aqdui-euq aqghaer arnaq heulof-aer durni aqdui jir ni Miqyaer-euq lafkhoer noeqtsov taq-awr noeqtsaev taq-eu tiqjeq yapi jav. Heugar heu-aq, harngeur-eu ghaq, harngeur har ghaq jav-eu laer maqngeur ya. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer zaq pyeuflar. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui daefpov daefpar mr-eu tsawrhaq ngeur lawq nar, nuinoeq tsawqdav taq-awr nae noeqtsaev taq-eu tiqjeq nav yabi jav-eu mae. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer Yorsaev-euq daefzir jir ni aqyawf-euq daefzir jir heulof-aer ghae laf. Yorsaev-euq daefzir ghawqmya jeq dzawgeuf paq-aer ghae-eu gar nae heu yawma ma laer ghae-eu aqyawf-euq daefzir-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu heu tiqjeq mae. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer-eu gardeuv-anr ghaq bifnaeq mawf-awr aqduimaf Jarlif tiqkawv lof guiqlanq khar-eu ardanq bae-euq sanqbof deuvma 41-anr nae 23 keuvni dawqtawvluf-eu nar 23 deuv heugar deuv-anr gui-awr nae ghaq bifnaeq lar ma lawr. Ardanq bae sanqbof deuvma 40 deuvzaq 1-anr nae 23 arlawr arlawr heulof guiqguiq-aer lekhar-eu. Arnan aryamq myanrlar ngae, Irjirtuv sanqpaq dawr-eu aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq hawr-eu sanqpaq dzaq-euq kaqmur janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq sanqpaq-anr mrbanq mae. Aqyawfnyaf khoerlof-aer mrbanq-eu gar sanqpaq nuima paer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf-anr khawf sanqpaq-euq nymr-anr lof-eu guirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr khoerghaq-euq nymr-anr jav-eu Yorsaev-anr nyaef ur taq-euq pafkuv khoerkuv-anr dawv-euq mae. Aqyawfmaf pafkuv lafkhoer ghawqmyanrni jawr-awr, yawhuiq yawmanr khoerghaq nae Yorsaev-anr tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr bosav-euq zaqkhav bigeuf-eu mae. Tiqmir keuvlar ngae, sanqpaq dawr-eu aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq hawr-eu sanqpaq dzaq-euq kaqmur janr-eu paw aqyuif geuf-eu luf-eu pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq khoer nyiq ghaq yufma tiq ghaq tiqjeq maqmawr-euq mae. Uqshawq paw aqyawfnyaf jawrgar Yorsaev oe ngae, aqyawfnyaf nuima cawv-awr nyoeqkheurni jawrluf gar yamawr-euq mae. Aqjeq garkawv noeqshaq duq jav-eu mirnae nyoeqkheurni jawr te laer aqyawfnyaf-anr Yorsaev narhaq-eu mae. Nganyaf nyiq ghaq luf yufma ma-euq ma. Aerkhawf, heugar jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yufma dawqtsuif maqyurdov nya-a. Maqyurdov naeqlaf nya laer Yorsaev-anr aqyawfnyaf aer-euq mae. Miqyaer taef-aer yufma dawqtsuif yurdov-eu tsawrganr bifnya-euq mae. Nawnyaf nae yufma ma-euq garkawv dzawr hawsher laer Yorsaev aer-euq mae. Khoerngae, aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq aer-eu, Ngar yufma heulof-aer maqmawr-euq ma. Ngaq-euq maeqshi aqgaf cirni bawduv tiqduv jav-eu mae. Bawduv khoerduv-anr uqpyaq smr pyaq tsof-eu mae. Tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer bawduv khoerduv-anr arpaf tsofle, aryaev yaevle, arsiq siqle-awr awflar-euq mae. Khoerngae, ngaq-euq aqlaf lafkhoer sanqpaq dawr-eu khmqmaq tuvtaeq luf-eu ma. Aqgaf arsiq khoerdeuq ngar pyav-awr, khmqmaq lafkhoer dzaruir nyaef-anr sanqpaq-anr ciqmir naeqler-eu laer maqmawr-euq ma. Yorsaev aer-eu, Nawq nae yufma ma mawr-euq dawqtsuif heulof-aer mae. Uqpyaq smrpyaq khoer-aq, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan lafkhoer Sanqpaq nawq-anr pyaeqdov-awr, yawbae nawq nae kharmr-euq gar parbi mrlaf taef-a. Nawr aqyawf-anr aqgaf dzaruir janrnaeq-euq aqyuif geuf ngae, aqyawf-anr khmqmaq ciqmir naeq-awr bidawr haw-euq lof-aer, ghawqmyanr maqghae-aer khmqmaq parya ciqmir naeq taef-a. Aerkhawf, nawr heugar nae yadov ir-awr, yawmuiq-aer yadaef yajawr ngae, ngaq-anr maqngaer-aer, ngar khawf heugar nae yadov ir ni, ngaq-euq garkawv Sanqpaq-anr tiqpov dzawrnaeq lawq. Dawrni ya aernar, Heqbyaer mirkhanq-anr nae aqcawq ngaq-anr khoeqdov laf-eu mae. Ngar heugar jawrluf ngae khawf, pafkuv lafkhoer ya ur paq-aer mrlaeq lavlaeq taq-euq tiqjeq-iq maqjav. Sanqpaq dawr-eu aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq nae yufma maqmawr-euq garkawv-anr Yawshaef dawqtsuif yurdov naeq-eu khoer nuikhanr shir paq-aer ghae-eu yamawr ngae, sanqpaq dzaq-euq kaqmur janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq khawf, Yawshaef-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghae heulof-aer yufma maqmawr-euq ma. Ngaq-euq uqduq khoertav kaqmur dawv-anr taq-euq khavpuq smrpuq boeqluf-eu ma. Khoertav tavsaq jav-eu khavpuq khoerpuq lafkhoer, sanqpaq dzaq-euq gharduq kaqmur ghawqmya jeq dawv-anr taq-awr, arjir deuq kaqmur khoerdeuq-anr tovdzaq le gar maqmawr-euq ma. Yawshaef aer-eu, Nawq nae yufma maqmawr-euq dawqtsuif heulof-aer mae. Khavpuq smrpuq, smrpuq-aq, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan lafkhoer sanqpaq nawq-anr pyaeqdov-awr, nawq-euq uqduq tovtsaev-awr, nawq-euq ghawrmawr-anr arbawr tiq bawr khoertav pafgheu taq taef-a. Khoerngae, arjir deuq oe-awr, nawq-euq shaqjir-anr tovdzaq taef-a. Smq nan byanlar ngae, sanqpaq daefle-euq bawq-iq janr-eu arnan parkeuv lar-euq mirnae, aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq-anr kuruiq-awr, bawq-iq ghae-eu lafkhoer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Khoerngae, aqyawf gharduq aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq hawr-eu, kaqmur janr-eu paw aqyuif geuf-eu ghaq-anr pyaeqdov-awr, yawhuiq yawmanr deuq-anr, yawhuiq yawmanr deuq-euq maeqshi bisheuq laf-eu mae. Khoernar, aqgaf dzaruir janr-eu ghaq-anr aqgaf dzaruir janr-eu gar parbi mr-euq mae. Aerkhawf, kaqmur janr-eu ghaq-anr bisaef, aerkhawf, kaqmur janr-euq ghaq-anr-aq, bisaef-eu mae. Yawqjeq navluf Yawshaef nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, aqgaf dzaruir janr-eu paw aqyuif geuf-eu khoerghaq-aq, Yawshaef-anr maqpar noeqkeuv-awr, maqpar noeqkeuv-aer ngaer-awr jawr-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq heulof-aer aer-eu mae. Yawawq laer-eu nar, sanqpaq-euq gharduq gar mr dan-eu aqgaf dzaruir, yawawq laer nar, aqgaf dzaruir nae maqngeur lawnmr jirbaq lawr. Sanqpaq dawr-eu aqgaf dzaruir nae dzer-euq jirbaq dzerdov sanqpaq-anr bae ciqha-eu tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae heu tiq ghaq dzar-ir tiq ghaq nga laer nar, sanqpaq bidzaq-eu kaqmur janr-eu tiq ghaq mae. Aqyawfnyaf nyiq ghaq luf tiqkawv lof-aer yufma ma. Aqyawfnyaf nae yufma ma-euq khoer-aq tiqkawv lof-aer durler-eu mae. Aerkhawf nae dawqtsuif tiqkawv lof-aer maqdurler lar. Aqjeq mirnae tiq ghaq nar aqgaf-eu dzaruir ciqha, tiq ghaq nar kaqmur ciqha-eu mirnae. Teumirnae aqyawfnyaf nae yufma ma-euq garkawv-anr heugar deuq-anr yufma ma mawr ngae, pafkuv-anr bae maqngeur nar tawq-anr tiqkawv lof ur deuq-anr aqyawfmaf nyaf ja-anr bi narhaq ngae tirghaq dawqtsuif maqpuir nya laer Miqyaer dawqkawq heulof-aer-eu. Teumirnae Yawshaef aqyawfnyaf-anr uqshawq paw hawmawr ngae tiqjawr, aqyawfnyaf-euq yufma ma-euq gar noeq-anr haw-awr nae ghawqshaq-aer ghae noeqshaq lafkhoer jawrluf-aq. Teumirnae Yorsaev nae-euq aqyawfnyaf-euq yufmav mav-euq jeq-anr bae dawqtsuif puirnaeq-awr dawqtsuif jurdov naeq-eu mae. Yawduir maqaer-euq zanqler paq-aer ghae-eu tiq ghaq nar, Yorsaev lof-aer yaghae-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq Yorsaev lof-aer yaghae-eu mae. Uqshoe deuvzaq tiqdeuv-anr heugar deuq-anr aer-eu, yufmav-anr dawqtsuif puir nya-awr, yufmav-anr yurdov nya-eu khoer-aq, yasiq tsawrganr byan-eu Miqyaer tiq ghaq taef mae laer aqyawf aer-eu mae. Maernmr deuq-or, maqma ni ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-awr nae tiqjeq bijanr, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-awr Miqyaer gharduq yawdaef bidaef ngae, armyav ghaq jawr ta. Maqma ni ngar mrnya-eu heu-aq, ngar mr-awr nae aqcawq ghaqduq guiqlanq pyeuf maqaer, ngar janr-awr nae aqcawq-anr muiqler-eu jeq jav-eu maqkaq, ghawqmya jeq-anr yahaw mawr ngae tiqjawr, ngar nya-eu mirnae mrnya-eu ma laer, tsaq-eu, jaceuq-eu jeq maqaer, seqleq muiq-eu jeq maqaer, aqduimaf ghawqmyani ghawqmya pov aqduimaf yawqha-anr yawqha jaceuq-awr ghawqmya pov aqdui tawv geuf-eu mae. Aer-euq khawfni-aq, Yorsaev-euq daefzir heulof-aer maqghae ni, Yorsaev-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu aqbar heu hmq mawrlar-eu nga laer mawrlar. Teumirnae Miqyaer Yorsaev-anr bae nuikhanr shir duidui-eu nga laer, Jarlif ghawqmya deuv ghawqmya deuv-anr heulof-aer mawrlar. Maernmr deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar yawdaef daef lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni, heulof-aer Yorsaev-euq daefzir jeq-aer jaceuq-eu jeq maqaer, aqdui tawv paq-aer tsaq nga. Aqcawq nae ciqhuiq-eu jeq aqdui yawmuiq-eu dawq aqduimaf za paq-aer geur nga. Aerkhawf ni-aq, armyav pov ngar nya-eu maqngeur. Armyav pov ngar bym-eu mir maqngeur. Aerkhawf ni-aq, nya-awr bym-awr byaev-awr nae yasiq tsawrganr byan-awr nae-euq baoq ur-eu tiq ghaq nar, Miqyaer tiq ghaq taef mae laer, Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq aqsur ghaq jawr ta. Nawr hawr ngar heulof-aer ghae ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Nawr hawr ngar heulof-aer ghae-euq ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui daefzir-anr nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf ni heulof maqghae ni, aqcawq nawq-anr jaceuq lar ngae, aqcawq nawq-anr jamuiq lar ngae, aqcawq nawq-anr ciqpoeq lar ngae, or laer khanq huiqlar-aer, khanq huiqlar-awr nae, or ngar nya ma, ngar bym ma laer, ngar nya-eu mirnae mrnya le laer yawqhar yawqha ciqpoeq-eu tsawrhaq nar, Sanqpaq Miqyaer gar ardzae nuikhanr maqshir-a. Hawr-eu heulof-aer par le dav-eu ngae tiqjawr khawf ni-aq, ghawqmyanrni maqle nya ya. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir zanqler par ghawqmya pov ghae-awr, aqduimaf ardanq bae sanqbof 40-anr nae guiqguiq guiq par le-euq nar, Yorsaev-euq daefzir-anr zanqler par ghae-awr Miqyaer ghawqmya tiqjanr. Aqjeq mirnae, aqyawf-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq-eu mirnae, aqyawf-euq nuima Miqyaer-anr anaeq-eu mirnae, teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr-euq lafkhoer arpoeq khav-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nar, yawqha nae noeqtsov taq-euq yawqha tiqjeq ya jav. Yorsaev nae noeqtsov taq-euq khoer aqjox ghae nga. Aqyawf-euq daefzir aqghaer arnaq-anr nae lafnyir pawnae maqaer, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer paw-eu aqghaer shaevdzeuf-anr nae jir ni marmarni yawdov dov laer mawrlar. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer Yorsaev-euq daefzir-anr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Lafnyir paw-euq aqghaer arnaq aqyawf noeqtsaev-awr nae aqyawf pyeuf-eu jeq aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer ghae-eu nga laer-eu nar, cawqcawq-eu yawmuiq mae laer aqdui-anr nae mawf nya. Yorsaev-euq daefzir aqyawf cawqcawq-eu yawmuiq mae. Aqyawf cawqcawq nya-anr, aqcawq naeq-aer-euq gawfler nya, aqcawq naeq-aer keuqler nya, aqcawq naeq-aer-euq ghoerler nya-eu tiq ghaq mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq aqduimaf dzeur yaf ngae dzaw-euq pov deuvma 39-anr aer-eu jeq-aer, Miqyaer naeq-aer, Yorsaev naeq-aer-euq Miqyaer-anr jawr-eu mae laer oeq pov keuvni aer-eu mae. Teumirnae Yorsaev mr-euq yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer aer-eu mae. Teumirnae Yorsaev aqgeu deuq paq jawr-eu ngeur lawnmr-aq, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae yawqjeq navluf Yorsaev mr pyeuf nya. Teumirnae-euq Yorsaev nae Miqyaer jawr-eu mirnae, Yorsaev aqyawf-euq daefzir-anr bae ghawqmyani ghae muiq-eu aqghaer arnaq, ghawqmyani ghae-eu cawqcawq nya-eu jeq-eu muiq-eu aqghaer shaevdzeuf aqyawf-euq daefzir-anr nae dovlar. Teumirnae aqjox ghae mawr-ar nga. Aqduimaf heugar deuq-anr deuvzaq 23 deuv yagui ngae tiqjawr, deuvzaq 7-anr lawnmr-aq cawqcawq nya-eu nga laer aqyawf mawrlar-a. Aqjeq mirnae, aqyawf jeqhu ter heugar deuq-anr sanqpaq-eu gar mr-awr nae, gar mr banq-awr nae pafkuv-anr bidawv-awr tawq-anr binyaef ur-euq khawfni-aq, Yorsaev aqyawfnyaf naeq-aer cawqcawq-awr nuideuq naeq-aer khawfni cawqcawq nya-eu garkawv heulof-aer mawrlar nga. Heunyaf naeq-aer cawqcawq nya-eu dawq ngaeqcawq nya ngeur law nar, aqjeq mirnae nuideuq naeq-aer cawq maqcawq nya lar. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir heu, ngaq-euq daefzir heu, aqduimaf yawbya yawlawq lawq-aer ghae-awr nae, nuideuq naeq-aer aqdui cawqcawq nya ma lor. Aqdui-anr tiqpov par hawkhof sher. Aqdui nuideuq hangeur-eu deuq naeq-aer cawqcawq nya ma laq? Aqduimaf nuideuq muiq-eu aqdui-anr muiqnaeq laf-eu deuq naeq-aer aqdui cawqcawq nya-eu dur. Aqdui-anr gaqnaeq laf-eu deuq-anr aqdui cawqcawq nya-eu dur. Aerkhawf nae Yeqsur Kali aer-eu, nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr nawr gaqnaeq-awr, nawq-anr bae lavcawv ma laer noeqtsov taq-euq nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq sharcaw laer Yeqsur Kali heujeq maeq taq. Teumirnae-euq heugar heu-aq, aqdui-euq daefzir bipyeuf khar-eu, Yorsaev jir ni-euq Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mae laer siqduq mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw nae yawqyaw daef daef-eu mirnae, aqyawf-euq aqghaer-anr naqlaq nyir paw jir ni aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-eu garkawv heu mawrlar-eu nga. Heu tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaq heu nyiq ghaq aqyawf myaf yuf ma ma-awr nae noeq maqdov ni, khanqlanr noeqshaq luf-awr nyoeq heu ni jawrluf gar, Yorsaev aqyawfnyaf-anr narhaq-awr nae ngaeqcawq-eu lafkhoer, aqgeu jeq mrcaw nya la, aqjeq janrnaeq nya la. Teumirnae aqyawfnyaf dzawr-eu, aqyawfnyaf nae yuf ma ma khoer tiqghaq-iq dawqtsuif maqyur dov nya laer ngae, Yorsaev aqyawfnyaf-anr bae ngaeqcawq-awr cawba nya-eu ghaq daefluf-eu Miqyaer mae. Nawnyaf-anr bae dawqtsuif puirnaeq nya-eu ghaq, yasiq tsawrganr kuf-awr nae dawqtsuif yurdov nya-eu ghaq Miqyaer mae laer Yorsaev aernaeq mae. Teumirnae garkawv heugar deuq hawlar nga, Yorsaev-euq daefzir dzawgeuf par ghae jeq nar, maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr tser-awr, Yeqsur Kali-anr bisiq nya lar, Yeqsur Kali-anr bisiq nya lar-awr taef-aer maqloq ni, Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni Yeqsur Kali nawq-euq ngaq-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, Aqda Miqyaer-anr naeq-aer gawfler nyani gharduq, Aqda Miqyaer jawrgar of khof ler nyani gharduq, lawrdzmr pyeuf-awr tsoftsaf naeq-eu mae. Khoermirnae, marmarni nar nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu Yorsaev lof-aer durler ni, aqcawq shaq gar, aqcawq zanq gar, pyurshuir shaq gar taef-aer maqngeur lawr. Tiqghaq nav maeqtsoeq dm ghaq dm lmr-eu maqjav ni shaqluf nga teu. Tiqghaq nav dzaq-eu jeq maqjav ni shaqluf nga teu. Tiqghaq nav Miqyaer-euq gharduq mr-eu, Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu mirnae shaqluf-eu jir jawrganq nga teu. Tiqghaq nav noeq-eu maqdov ni nuinoeq shaqluf-eu jawrganq nga teu. Tiqghaq nav zaq ghawqmyani jawr-eu mir-aer, yawqha zaq-anr maqbosav nya maqcu nyani-euq jawrluf nga teu. Aerkhawf ni-a iqnan nawr hawr-eu ngar tiqjeq-anr maqcawba nya-eu ngeur lawnmr-aq, tiqjeq-anr cawba nyani Miqyaer nawq-anr ngaq-anr lafsawq bifnaeq laf. Mirtsaq khoertav yawqghaq navluf Miqyaer-anr zmq-eu mae. Yawqghaq navluf Miqyaer-anr lafsawq bif-eu mae. Ngeur dzaeq ngeur dzaeq Yeqsur Kali-anr par siqnya lar-eu nar, ngeur dzaeq ngeur dzaeq arpoeq khav-eu lafsawq aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawf-awq laer aerngae tiqjawr, lafsawq smr jeq aqdui-eu daefzir-anr keuv nga. Tiv, pyurshuir, nyiq, ghaq, smr, aryamq. Teumirnae-euq heu smr jeq aryamq lafkhoer aqdui zataq-euq ma. Pyurshuir nae aqcawq-anr maqcawba nya-eu nar, ghaq nae aqdui cawba nya-eu mae. Ghaq nae maqcawba nya-euq nar, aqduimaf aryamq bifnaeq nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq smr jeq luf yurdov nya-awr nae, smr jeq luf kuf-awr nae, smr jeq luf byan-awr nae cawba jir nya-eu laer tiq ghaq maqjawr-a. Pyurshuir yurdov nya-eu tsawrhaq aqyawfmaf ghaq maqyurdov nya. Aqcawq-anr cawba ni ghaq maqyurdov nya. Aerkhawf ni aqyawfmaf ghaq maqyurdov nya-eu mirnae, aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq nae aqyawfmaf gar mr nya-eu mae. Iqnan Yeqsur Kali-anr siqnya-awr nae jawr-eu Kalizaq deuq-or, Yeqsur Kali-anr nae jawr-eu, Yeqsur Kali-anr siqnya-awr nae jawr-eu maernmr deuq-or, iqnan nawr pyurshuir jav-euq nar, pyurshuir nae nawr cawba khar-eu. Iqnan nawr aryamq jav-euq ngeur law nar, aryamq nae nawr aqcawq-anr cawba khar-eu. Nawr ghaq zaluf-eu ngeur law nar, nawq-euq ghaq yurdov nae aqcawq nuideuq-anr nawr cawba nya khar-eu. Heulof-aer ghae-euq nar, nawr cawba nya-eu mae. Yorsaev aqgeu jeq cawba nya-euq nga. Aqyawf aryamq jav-eu mirnae, aqyawf aryamq yur-awr nae, heugar deuq-anr sanqpaq-euq gar mrnaeq-eu, aqgaf dzaruir ciqha naeq-eu, sanqpaq-euq kaqmur ciqha naeq heu nya, nyoeqkheur ni aqyawf noeqshaq luf gar Yorsaev dawqtsuif puirnaeq-euq mae nar, heu-aq aqyawf mrnaeq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf cawba-eu naeq nya-eu jeq pyeuf mae. Iqnan nawr hawr ngar lawr, aqgeu jeq cawba naeq nya de. Yawqha yawqha sharnoeq sharsawr khof lar khar-eu. Heulof-aer durni aqduimaf yawdaef daef-eu nar, ghawqmya pov aqcawq nae paf dzandzan armaf jawr ngae maqaer, ghawqmya pov yawqgar yawqnui deuq nae jawr ngae maqkaq, ghawqmya pov yawqgar nav-euq daefjeq daefkawv maqdur ler-eu mirnae, ghawqmya gar cawqcawq maqdur ler mirnae, aqduimaf heugar tiqgar yagawf-ir yakeuq-ir ngae tiqjawr, ghawqmya pov aqduimaf yaja gar yangaeq gar nuikhanr shir-a ngeur maqngeur. Aerkhawf ni-aq ghawqmya pov Miqyaer dawqkawq-anr gharduq-anr aqdui-anr maeqnaeq mawf-eu nar, Yorsaev jeq ghae narhaq-euq yawmuiq tiq ghaq pyeuf khar-eu laer aernaeq mawf nya. Ghawqmya pov aqduimaf ja gar nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf ni-aq ja-eu taef-aer nuikhanr shir-eu maqngeur ni, narhaq gar jir ni nuikhanr shir khar-eu. Aqjeq mirnae, ghawqmya pov aqduimaf nae ja-eu jeq guiqlanq pyeuf-awr, ghawqmya pov aqduimaf nae ngaeq-eu arpoeq baw jeq ngeur law nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya jeq ngeur law nar, aqcawq nae-euq maeq-eu, aqcawq nae ngaeq-eu gar narhaq-eu, aqdui-euq ghaqduq jir tiqjeq nav guiqlanq pyeuf taef-a. Aqdui-euq aqnav-euq daefzir jir ni, aqdui-euq daefzir jir ni tiqjeq nav dzawgeuf-eu duq jav taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqduimaf heulof-aer maqghae ni narhaq-eu paw maqnya-euq nar, dzawgeuf-eu paw aqduimaf tiqtiv ghaq baq-ir gharduq mae. Yorsaev jir ni Heugar heu nyaf-euq daefzir-anr bae aqyawfnyaf ngaeqdov lar naeq-aer aqyawf tiqpov taef-aer ja buiq ni aqyawf ngaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, aqyawf yawmuiq paq-aer narhaq jir-awr, garkawv yawmuiq paq-aer narhaq jir-awr nae-eu, yufma ma-aer arlawr arlawr-aer dawqtsuif aqyawf puirnaeq mae. Yawsanr aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr bae bifnaeq-eu yasiq tsawrganr ghoe-awr nae, maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar aqcawq nae ngaeq-eu gar narhaq-euq yawmuiq tiq ghaq pyeuf ma laq? Teumirnae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Hawr-eu deuvzaq 12 13-anr par ir-euq ngeur lawr nar, narhaq-eu yawmuiq taef-aer maqngeur ni, maeqbawq bif-eu yawmuiq ghaq par pyeuf mae nar. Iqnan nawr hawr ngar maeqbawq yawmuiq bifnya-eu ghaq pyeuf ma lor? Maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr ngaq-anr narhaq lar-awr, tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr ngaq-anr ngaeqcawq lar ngae tiqjawr, aqdui aer ma, maeqbawq bif-eu yawmuiq ghaq pyeuf ma lor? Maqngeur nar, maeqbawq bif-eu maqngeur-eu, yawdoer jeq ngaeq-anr nae parbi of ir laq? Maqngeur nar, aqyawf aqdui-anr bae narhaq lar ngae tiqjawr, aqyawf shaqzanq piluf-eu taef-aer khawf ni ardzaeq nga. Aqduimaf ghaq bifnaeq-eu jeq maqbif ni, aqyawf khoerlof-aer par shaq gar yawdoer maqmuiq-eu dawq par ngaeqcaw ghae-aer nae, aqyawf nuima parbi nar-aer laq? Iqnan nawr hawr ngar aqjox ghae tsawrhaq le. Teumirnae tiq ghaq-eu daefzir lawnmr-aq, yawqghaq navluf yale jir-eu laer maqjawr-a. Nawr hawr ngar aqjox par muiqsaef lef lawnmr-aq, tiq ghaq-iq mirtsaq khoertav nawq-anr hawr ngaq-anr maqya ler jir-a. Nawq-anr ngaq-anr yale-eu tsawrhaq jawr jeq-aer durni, nawq-anr ngaq-anr maqya ler-eu tsawrhaq jir jawr mae. Yeqsur Kali muiqdui dui-eu ghaq pyeuf ghawq ni-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq jawr nar. Khoermirnae nawr hawr ngar maqzanq ler-awq ghaq. Aerkhawf ni-aq, nawq-anr ngaq-anr muir-eu tsawrhaq jawr nga laer-aq, ghawqmya pov, nawr aqcawq-anr loq, ngar aqcawq-anr loq jeq durni, nawq-anr ngaq-anr muir-eu tsawrhaq jir tiqpov-aq nar, nawq-anr ngaq-anr loq lar-eu baw. Khoer-eu aryamq lafkhoer nawr hawr ngar muiq-eu maeqbawq yawmuiq bifnya ghaq pyeuf khar-eu. Khoerlof-aer durni, nuinanq nuiyu anr-eu ghaq jir ni aqdui pyeuf-eu tsaq mae. Yorsaev-euq daefzir deuvzaq 14 15-anr heugar-aer hawlar ngae tiqjawr, Yorsaev-euq daefzir jeq-aer nuinanq nuiyu anr-eu heu aqdui loq nga. Aqjeq mirnae, heugar heu-aq aqyawf-euq lafnyir paw-euq aqghaer arnaq mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae, maernmr deuq-or. Teumirnae-euq iqnan nawr hawr ngar heu ngaq jeq khof jeq heugar deuq-anr hawlar ngae tiqjawr, armyav jeq-eu aqghaer arnaq lafnyir paw ur te. Heu aqdui dzawgeuf par ghae-eu. Teumirnae-euq lafnyir paw-euq aqghaer arnaq heu jir ni, yawma mar laer ghae, yawdov dov laer ghae heu mawr-a nga. Heu aqgar nae oe-aq, nuima lafkhoer nae noeqtsaev-awr nae noeqtsov taq-eu jeq pyeuf-eu mae nar. Teumirnae-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqduimaf Jarlif dawqtawvluf-anr hawler-euq nar, dawqma sarjax yawshuif deuq-anr paq-aer-eu, nawq-euq nuima lafkhoer aqgeu jeq-euq arsiq ur-eu nar, aqgeu jeq piluf-eu nar, aqgeu jeq shardawv taq-eu nar, nawq-euq haqmae nae khoerjeq dovle-eu mae. Nawr nuima lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq-eu nar, haqmae lafkhoer nae yawmuiq jeq dovle-eu mae. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq daefzir-anr nawq-euq nuima lafkhoer yawbof jeq nawr shardawv taq ngeur law nar, haqmae-eu lafkhoer nae, haqmae-anr nae dovle ngae, maqmuiq-eu dawq, nuinanq nuiyu anr maqngeur, aqcawq-anr ngaeq doer-eu, aqcawq-anr aer doer-eu maqmuiq jeq taef dovle mae. Teumirnae, Yorsaev-euq daefzir-aq, nuima-euq lafkhoer nae-euq aqyawf yawmuiq jeq shardawv taq nga laer pyeuf-eu mirnae, daefzir-anr keuvni yawmuiq paq-aer ghae jeq dovle-a. Daefzir keuvni yawmuiq paq-aer ghae-eu aqyawf-euq aqghaer arnaq yawmuiq jeq dovlar mae. Teumirnae, maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir yawmuiq jeq bidov lar mawf ngeur law nar, nuima lafkhoer nae yawmuiq jeq ya shardawv-eu mae. Yawmuiq jeq bidov lar-eu khoer aqgeu deuq nae lar nga. Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr jawr-eu mirnae, jmq diq-eu mirnae, aqduimaf Yawsanr Miqyaer-euq arsiq, Yawsanr Miqyaer-euq aqghaer arnaq aqduimaf daefzir nae yabi dovle mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yorsaev daefzir aqdui yawdui ma-aer dzawgeuf paq-aer ghae nar lar nga. Maernmr deuq-or, iqnan ghawqmya pov aqdui-anr muiqlar-eu tiqjeq nav jav-euq nar, ghawqmya pov aqduimaf yawqha nae noeqtsov taq-eu gar nae, yawqha nae noeqtsov taq-eu, yawqha nae arpyar daqtaq-eu gar nae puiq nya-eu mae. Yawqha-euq nuima nae noeqtsov taq-anr heulof-aer mr pyeuf ma. Yawqha nae noeqsiq noeqmawr nae heulof-aer janr ma laer noeqtsov taq gar nae ghawqmya pov leur nya mae. Aqjeq mirnae, aqdui-anr bae, aqdui jawrgar lar ur-eu tsawrhaq tiqpov-aq nar, aqdui-anr bae muiqlar-eu jeq-euq baqda mirnae lor. Maqngeur nar, aqyawfmaf-anr bimuiq ler ni gharduq, uicuiv nav aqdui-anr muiqlar ni, aqduimaf-anr tiqjeq nav janrnaeq-eu mirnae, aqduimaf nae noeqtsov taq-eu khoer par-ir nya-eu mae. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir lawnmr-aq, aqyawf heulof-aer maqpar-ir ni, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer aqyawf noeqtsov taq-awr nae, noeqtsaev taq-awr nae, aqyawf nuima heusiq piluf nga laer aqyawf-euq daefzir-anr mawrlar-eu mae. Aqjox-aer mawrlar-eu nga, deuvzaq 16 hawr nae 21-anr keuvni heugar deuq ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf dawrcoeni ghae-eu, dawrcoeni ghae-eu mae laer heugar deuq mawr-a nga. Aqjox ghae nga laer nar, yufma mar-euq nyiq ghaq yawqghaq-euq yufma lawnmr-aq, aqyawf jir ni khoerlof-aer maqgaq mawf yar. Aqyawf-euq uqduq khoertav khavpuq boeqtaq gar, kaqmur dawv ur taq gar, aqjir toflar-euq gar aqyawf yufma yama mawr nga. Yorsaev nae dawqtsuif puirnaeq-eu khoer, smq nan lafkhoer sanqpaq jir ni nawq-anr bi irdov taef-a. Heulof-aer dirni, aerkhawf nae smq nan nga nar, aqyawf ya irdov nga laer-aq, nawq-euq uqduq yabi tov-eu mae laer Yorsaev dzawrnaeq-eu. Teumirnae-euq Yorsaev aqyawf nae yufma ma-euq jeq-anr dawrcoeni maeqnaeq tsovnaeq khoer-aq, aqjox ghae-eu nga laer-eu nar, aqyawf-euq daefzir-anr bae heulof ghae ngaeq-eu dawq-aq, tsaq-eu maqtsaq-eu lawnmr aqyawf jir tser mrnya taef-a. Garkawv tiqjeq pyeuflar ngae, nawr hawr ngar jir ni garkawv tser mr-awr tser siq-eu nar, dawq teu ya ngaeq paq-aer ghae-eu, maqya ngaeq paq-aer ghae-eu, aqduimaf tser mrnya-eu mae. Dawq teu aqgeu jeq ngaeq-awr guiqlanq pyeuf-eu, aqgeu jeq ngaeq-awr guiqlanq maqpyeuf nga laer nawr hawr ngar tser mrnya mae. Maernmr deuq-or, tiqpov-aq nar, tiqjeq-aq nar, tser mrnya-awr nae maqngaeq paq-aer tsaq-eu nga laer-aq, ya ngaeq paq-aer ghae jeq jir jav-eu mae. Teumirnae-euq Miqyaer dawqkawq nymrshawq aryamq lafkhoer aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr tsaq-eu jeq ngeur lawq nar, tiqghaq aqnav-euq nuima-anr par narler, tiqghaq aqnav-euq nuima-anr par coeqler-eu ngeur lawr khawf nae-aq, nawr khoerdawq ngaeq-eu baqda mirnae, heudawq ngaeq-eu baqda mirnae guiqlanq pyeuf-awr, nawq nae khoerlof-aer heulof-aer ngaeq-eu baqda mirnae, tiqghaq aqnav-anr bae binoeq siq binoeq mawrni aqyawf daefzir parlar nyani jav-eu jeq, ngaeq paq-aer ghae-eu jeq tsaq ngeur lawq nar, nawr ngaeq kar-eu. Yorsaev-euq daefzir jir ni aqyawf heulof-aer noeqjir-euq aqbar mawrlar nga laer siqlar nga. Aqjeq mirnae, aqyawf nae dawqtsuif puir-eu khoer aqyawf dawrcoeni maqngaeq ni, aqyawf jaqmyawf parmyawf ghaenya ngeur lawq nar, aqyawf-euq dawq khoer sarjax maqzif ni pyeuf nga. Aqyawf-euq dawq khoer marmar ni maqghae nga laer pyeuf-a. Aqyawf nae-euq ngaeq-eu khoer, aqyawf ngeur jeq-aer maqngaeq ni, jaqmyawf myawf-awr nae yawmuiq jeq-aer bingaeq-anr, heughaq-anr bae tiqhaeq larghaq laqkhaq bicaer-eu ngeur lawq nar, smq nan dzeur-ir nar aqyawf duq parya bi tov ngeur lawnmr khawf nae-aq, Yorsaev-euq daefzir-anr maqnarhaq nyani, Yorsaev-euq daefzir maqzmq nyani, Yorsaev-euq daefzir sarjax maqzif-eu tsawrhaq pyeuf-ir nga laer mawrlar. Maernmr deuq-or, aerlof-aer durni nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu sarjax zif-eu tiqghaq pyeuf khar-eu. Miqyaer-euq lafkhoer dawrcoeni ghae-awr, aqduimaf yawdaef daef-eu zir, yawdaef daef-eu jir ni zifdan ni tsuvtaeq taq-awr nae, sarjax zif-eu tiqghaq pyeuf. Heulof-aer ngeur lawq nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ciqpoeq-eu ghaq pyeuf taef-a. Aerkhawf ni-aq, dawq ngaeq ngaeq-eu ngaeq jeq ngaeq kawv, aqgeu jeq ngaeq-anr tsaq-eu, aqgeu jeq ngaeq-anr maqtsaq-eu, aqduimaf yasiq duq-awr nae ya ghovshaw-eu mae. Aqgeu jeq ngaeq-awr nae aqcawq-anr tsaq-awr guiqlanq pyeuf nga. Maqngeur nar, heulof-aer ngaeq-eu khoer-aq, yawqha-euq nuima-anr ngaeqtmq ni, yawqha-euq nuima-anr bae ngaeq-awr nae-euq, nuima-anr bae nuikhanr tiqshir ngaeqpoeq le laer heulof noeqtsov nae ngaeq-eu ngeur lawq nar, heu-aq, nawr aqcawq-anr noeqkeuv-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni-aq, yawqha-euq nuima-anr, yawqha-euq nuikhanr ngaeqshir ni-euq nawr noeqtsov har ni ngaeq taef mae. Heulof ghae-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, Yorsaev jeq-aer dawrcoeni ghae-eu ngaeq-eu lafkhoer nar, arpoeq khav-eu lafkhoer, arpoeq baw-awr nae yawtsaq yawdawr sarjax zif-eu lafkhoer ngaeq-eu tsawrhaq tiqghaq pyeuf kar-eu laer aqdui-anr lof kurcawq mawf nya de. Deuvzaq 23-anr aqjox ghae nga laer-eu nar, heugar heu-aq arsaq saq-ir deuv-anr bae jamawr naeq-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaq tiqghaq-iq maqhageuf khawf, yawqha pyeuf-eu jeq maqbyaer ni noeqtsov taq-awq laer aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Aqgeu jeq mawr nga laer nar, aqyawf nae-euq yufma dawqtsuif yurdov naeq-euq nyiq ghaq tiqghaq uqduq bi tov-awr, tiqghaq nga laer nar, sanqpaq-euq lafkhoer, sanqpaq-eu gar aqyawf yawoer lof-anr yamr khof-ir-euq mae. Sanqpaq-anr bae aqgaf dza uir parya ciqha khof-eu ghaq pyeuf mae. Jarlif lafkhoer deuvzaq 23 aer-eu, aqyawf Yorsaev nae yufma ma-euq lof-aer mr pyeuf ngae tiqjawr, Yorsaev-anr aqyawf ngaer-euq mae laer, deuvzaq 23-anr heulof-aer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, tsawrhaqzaq heu nawq-euq baedzer jawr, ngaq-euq baedzer jawr nae, ghawqmya pov aqdui-anr gaq gar dur nga laer-aq, ghawqmya pov aqdui-anr naeq-aer ngaeqcawq tmrcawq nga laer-aq, ghawqmya pov maqnoeq dzoer-aer, ghawqmya pov aqdui-anr bae maqnoeq keuvni ngaer-euq jeq jir jav. Miqyaer-euq dawq jaceuq sanqbof-anr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr maqbyaer-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawf yoer maqngeur, ghaqdoer doer-eu jir maqbaw-a. Tsawrhaq nuideuq nawq-anr byaerdzae ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir maqbyaerdzae-a laer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer dawrcoeni aer-eu mae. Teumirnae deuvzaq 23 heugar deuq-anr hawlar ngae, aqgeu jeq mawrlar-awr, aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer ghae-eu nga laer aer-eu nar, tsawrhaqzaq-aq, nuima maqtaq nya nga laer mawrlar. Heughaq arnavni par muiq-awr, heughaq arnavni-euq aqdui-anr muiqnaeq laf-awr, aqdui-anr arnavni par lavsav naeqlaf nga laer paraer-eu lawrkhawf ni-aq, tsawrhaqzaq-aq nuima maqtaq nya nga laer mawrlar. Tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf mirnae, Sanqpaq Miqyaer jeq-aer Miqyaer pyeuf-eu maqngeur-eu mirnae, tsawrhaqzaq sarjax puiq nya-awr, tsawrhaqzaq sarjax maqzif nga laer mawrlar nga. Heughaq Yorsaev-anr bae-eu, aqyawf-euq yufma Yorsaev nae dawqtsuif puirnaeq ngae, eu de, Nawr ngaq-anr dawqtsuif puirnaeq-euq mirnae nawq nae tanqshar-eu dawq-anr ngar maqngaer ni ngar mrcaw ma laer aqyawf jir maqaer ya. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq-anr par hawlar ngae tiqjawr maqma aer nar, aqyawf-anr bae Yorsaev-anr bae nawq nae aer-eu dawq-anr ngar yur-awr nae ngar narhaq-awr nae sanqpaq-anr dzawrnaeq ma laer maqaer-euq khawf ni, marmar ni navdzanr naeq paq-aer tsaqlaf. Aerkhawf ni heugar deuq-anr dzawgeuf jeq jav lawr. Yawqpov yawq-anr Yorsaev nae yufma ma-awr nae dawqtsuif puirnaeq nga, aqjeq mirnae heughaq maqdzawrgeuf paq-aer ghae nga, aqjeq mirnae sanqpaq-anr maqdzawrnaeq nga laer, nyataf yawqpov yawq-anr heugar deuq-anr par dzawgeuf lar ma. Aerkhawf ni heugar deuq-anr haw ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq mirnae aqyawf ngaer nga laer mawrlar nga. Maqngeur nar aqyawf laqkhaq caer-eu mirnae Yorsaev-anr ngaer nga laer mawrlar laq? Maqngeur nar aqjeq mirnae laq? Aqjox-aer ghae-eu laq? Sanqpaq-euq daefle-euq yawbui-anr heugar deuq-anr laqkhaq caer-eu yawbui bui-eu baqda mirnae Yorsaev-anr bae ngaer nga lor. Maqngeur nar aqyawf marmar ni Yorsaev-anr bae, Yorsaev nae aqyawf-anr bae yufma dawqtsuif puirnaeq-awr aqyawf-anr yawmuiq jeq janrnaeq nga. Aqyawf maqnoeq mawrnya-eu ghaq pyeuf nga laq? Dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq nga-eu. Nawr hawr-eu ngar sanqpaq-euq gar mr-eu, sanqpaq-anr bae gar mrnaeq-eu heughaq pyeuf-awr, aqcawq nae nawq-anr ngaq-anr cawba naeqlaf-eu jav-eu ngae, nawr hawr-eu ngar heughaq jeq-aer ngaer ma laq? Aqdui-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu ghaq-anr, aqdui-anr arpoeq taqbaw naeqlaf-eu ghaq-anr, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu ghaq-anr, nawr hawr-eu ngar ngaer ma lor. Aqjox ghae nga. Aqduimaf dzawgeuf paq ghae nga. Iqnan nawr hawr ngar aqjox ghae te. Teumirnae Miqyaer dawqkawq-anr heugar deuq-anr nymrshawq aryamq lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer arpoeq khav-eu tsawrhaq nga laer nar, noeqtsov taq-eu jeq jav-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf nya. Cawq yawmuiq-aer cawq nya-awr heugar heu-aq, lafnyir paw aqghaer naq aqghaer shaevdzeuf mae. Aerkhawf ni-aq, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer yawtsov taq nae jawr heu-aq, nuima lafkhoer pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Nuima lafkhoer maqmawr lar-eu jeq pyeuf mae. Maernmr deuq-or, narhaq-eu live สด bae hawluf deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar, yawqha-euq yawqha-anr, yawqha-euq mawrdo-anr yawqha hawkhof lar sher. Aqduimaf aqjox-aer ghae le. Lafnyir paw aqjox ghae-eu aqghaer arnaq bimawr, nuima lafkhoer aqjox ghae-eu, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqjox-aer noeqtsov taq le. Aqjeq laer noeqtsov taq-awr, nuima lafkhoer aqjox-aer nawr ngar pinuq te. Teumirnae aqjox par ghae ngeur lawnmr-aq, yawqha-euq nuima-anr yawqha siqnya mae. Teumirnae-euq tsawrhaqzaq-anr nuima maqtaq nya ma. Tsawrhaqzaq aqjox ghae-eu jawr arnav muiq-eu nga laer paq-aer ngeur lawnmr-aq ni-a, nuima maqtaq nya-eu mirnae, ghawqmya pov nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir jir ni, sanqpaq-anr bae aqgaf dzaruir ciq-aq heughaq lof-aer, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf-euq ghawqmyani jawr. Jandoer-eu taef-aer maqngeur, janrmuiq naeqlaf-euq, hawdoer-eu taef-aer maqngeur, hawmuiq naeqlaf-eu ghawqmya jawr-a. Aerkhawf ni-aq, nawq-anr ngaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf ngae, heughaq-anr nawr ngar maqngaeq ni, aqmyanluf heughaq-anr lawnmr-aq, aqdui-euq tiqzir noeqtsov-awr nae aqdui jawr ma laq? Iqnan nawr hawr ngar aqjox ghae te. Yawshaef-euq daefzir jeq ghae te laq? Maqngeur nar sanqpaq-anr bae aqgaf dzaruir ciq ha nae-eu heughaq lof-aer nawr ngar ghae te laq? Nawq-eu daefzir ngaq daefzir yawmuiq paq sharnoeq kar-eu hawr-eu, heughaq aqyawf daefzir aqyawf Yawshaef-anr ngaer-euq heu aqjeq mirnae ngaer-euq nga. Narhaq-eu dawq heulof-aer ma. Aqduimaf jir ni sharnoeq sharsawr-awr nae, heughaq aqjeq mirnae Yawshaef-anr ngaer-euq nga laer aqduimaf tiqpov par sharnoeq khof-ir kar-eu. Sharnoeq khof-ir-awr nae, aqduimaf jir ni par dzawgeuf-awr nae, aqjeq mirnae heughaq heulof-aer ngaer-euq nga. Ngar hawr nae nawr heughaq ngeur lawnmr-aq, aqdui jir ni heughaq lof-aer ngaer ma laq? Yawqha yawqha heulof-aer narhaq khof-awr, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae yawpov yawq heugar Yawshaef-euq daefzir-anr bae aqduimaf par dzawgeuf lar kar-eu. Aqduimaf heugar deuq-anr bae nymrshawq lafkhoer nar, live สด heugar deuq-anr bae arsaq saq ma de. Nawr hawr ngar yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer noeqtsov taq-awr nae heulof-aer yawdaef daef kar-eu laer, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq mae laer. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer lafkhoer arpoeq khav-eu tsawrhaq nar, tsawrhaqzaq jawrpar ghae ngeur lawnmr-aq, nuima lafkhoer lawnmr-aq noeqtsov taq jeq jav-awr, yawqjawr navluf noeqtmq har za-eu mae laer, aqdui-anr nymrshawq heugar lafkhoer arsaq saq-ir ma de. Guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-ir kar-eu. Aqda Miqyaer, ngamaf ghoe manr tsanr-awr ngamaf jan manr tsanr-eu Miqyaer mae. Nawr Yawshaef naeq-aer jawr ma laer, Yawshaef-anr bae aernaeq-awr, Yawshaef-anr bae panmaeq naeq jeq durni, nymrshawq aryamq lafkhoer ngamaf-euq daefzir jir ni, nawr ngamaf naeq jawr-eu mae laer, nawr ngamaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, ngamaf-euq daefzir lafnyir paw maqaer, lafkhoer paw maqkaq, marmar ni nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, nawq-euq aqghaer arnaq, nawq-euq aqghaer shaevdzeuf ngamaf-euq daefzir-anr bimawr-eu mae. Lafnyir paw lawnmr-aq ghawqmya jeq, ghawqmya ni Yorsaev-euq daefzir ngamaf dzawgeuf paq-aer ghae mya. Heulof-aer durni lafkhoer pawjir ni Yorsaev-euq daefzir jae-aer noeqtsov taq-awr nae jav-eu, marmarni ghae yawftsov taq-awr nae jav-eu jeq ngamaf-euq daefzir-anr dzawgeuf paq-aer ghae jeq jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, teumirnae ไลฟ์สด bae ya haw deuq yawqghaq navluf khoertav iqnan nymrshawq hawluf deuq maqkaq, maqngeur nar, nuideuq narghanr paw maqaer, jeqnan hawkhof lar-eu deuq maqkaq, aqgeu ngae parya hawkhof lar-eu ngeur lawnmr khawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq aqghaer arnaq-eu bi ur lawq. Yorsaev-euq daefzir-anr dzawgeuf-awr nae, nawq-euq lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq pyeufnya ni, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer daefzir, Yawsanr Miqyaer ngamaf nae nawr jawr-euq mirnae ngamaf daefzir-anr nawr bosav naeqlaf. Nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Nymrshawq aryamq lafkhoer yawqghaq navluf ไลฟ์สด haw deuq-anr bae, Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer nae oe-euq yawqghaq navluf khoertav byanluf laer heulof-aer ngaeq-awr nae dawqsaq saq-aer ma de. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav. Mq khoertav jav-eu mqtav-eu garkawv deuq ngar car ma. Tiqnaeq keuvlar ngae heugar ngar yajawr ma. Mqmaq maqbyav yarzir jav-eu meuq, jawr nar, sheuqlanr ni panq. Ngar khoergar yajawr-a, nar tiqnan keuvlar ngae jawr, ngar yajawr-eu laer yawduq baw ma. Shaqzanq noeqshaq maqjav-eu jawrduq aqmyanluf laqkhaq caer jawrduq yajawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Uqtaf-eu nymr-anr garma dawqtawv shuif nae hawr taq-awr, gaqhawq deuq kawv saer nae tae dzanq taq. Yawshaef pyav-awr yawzanr dzer maqya. Yawjawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Ngar khoergar yajawr-a, nar tiqnan keuvlar ngae jawr, ngar yajawr-eu laer yawduq baw ma. Shaqzanq noeqshaq maqjav-eu jawrduq aqmyanluf laqkhaq caer jawrduq yawjawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Mq khoertav jav-eu mqtav-eu garkawv deuq ngar car ma. Tiqnan keuvlar ngae heugar ngar yajawr ma. Mqmaq maqbyav yarzir jav-eu meuq, jawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Ngar khoergar yajawr-a, nar tiqnan keuvlar ngae jawr, ngar yajawr-eu laer yawduq baw ma. Shaqzanq noeqshaq maqjav-eu jawrduq aqmyanluf laqkhaq caer jawrduq yawjawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Uqtaf-eu nymr-anr garma dawqtawv shuif nae hawr taq-awr, gaqhawq deuq kawv saer nae tae dzanq taq. Yawshaef pyav-awr yawzanr dzer maqya. Yawjawr nar, Yeqsur lanr ni panq. Ngar khoergar yajawr-a, nar tiqnan keuvlar ngae jawr, ngar yajawr-eu laer yawduq baw ma. Shaqzanq noeqshaq maqjav-eu jawrduq aqmyanluf laqkhaq caer jawrduq yawjawr nar, Yeqsur lanr ni panq. yajawr ma. Nar tiqnan keuvlar ngae jawr, ngaq yajawr-eu laer yawduq baw ma. Shaqzanq naeqshaq maqjav-eu jawrduq aqmyanluf, laqkhaq caer jawrduq yawjawr nar, Yeqsur mrlanr mirkhanq.